Tlaxcamatl miek, tlaxcamatl ipampa igual toques mecanes intechcatilico, tlaxcamatl ipampa igual toques y intechcatilico ni tlaxtol ni ijuit tlaxtol. Bueno, y con estos nama se xochitlactole, tlen igualica y paní amochtle, tlanxictle, ombligo de la tierra. Gracias, gracias por estar aquí, gracias por venir a oír esta fiesta de la palabra materna. Y bueno, se dice que es la lengua materna, las lenguas originales, también el español lo es. Entonces los poemas los voy a leer inicialmente en la lengua náhuatl y después voy a ir traduciendo al español. El primer poema se titula Tonatitoto. Tlalisihuatl. Y paní tlalicuepón que se macuayo que se catipa. Tlenimos castillas y nepano campa tlalitlit. Ni yo pacuya ni pampami, tlen cholonto plali, ejeca relillana, no yo nequilis y guaseyo, claloya, nechucuica. Ni castelli tlen ni el yaya, nama no toca, tlen no noza, y caplali y toca. Ni chamancayo, tlen huascatla, nel huayo, tlen nech camahuya. Iguan tlen tistoa noja ni eli cueponte chimalxochic toquistli. Ni tonatitoto de ni callehuali moclauilía, sejana, miaguas, tenemis, igual quistos, na, ni na. Ni tlajotiate de pepa, mia trastorme, igual sentica hasta peme, mosentil toque, campagüelis. Y cuicase tlen tlatempo walistli yan cuiclit. Ni esti mix iguan clavitole y panojas ni el cuastli y autlacat tlen camatise xochicuicat tlatipatle. Quetzale iguan tepiton yolistle iguan tlasoxomicayo tlen tec tlasmolectli tlen y clamaca tlastole. Pájaro sol, tierra, mujer. Broté de la tierra, salí al viento como una rama que fue creciendo hasta cruzar los límites del fuego. Era feliz en el surco de la tierra mojada, pero mi amor era de viento y me llevó a otros lugares. Dejé de ser lo que era. Ahora soy mi nombre que se llama con el nombre de la tierra. Soy retoño de raíz profunda que me habla y dice que sigo siendo el brote de la siembra de girasoles. Soy el pájaro sol que se alumbra de la noche para caminar espigas extrañas y decir yo soy. Voy subiendo a la montaña. Las lenguas son muchas y los pueblos están reunidos para poder cantar un ritual de fuego nuevo. Mi arco y flecha, fui arco y flecha y sigo siendo el guerrero águila que habla un poema para el mundo. Dardo y quetzal, supervivencia y libertad, el ángulo de la piedra que alimenta la palabra. Tlauismiahuatl. Tiotla, xiotepepechtli y pantiotquitlat tlauismiahuatl. Y ispa, no istio, tlapouli, potli, iguan campa, xajkalilech, huicatía, tlen, cuatitla, tlacat y xochicali. Poliwi y pan y tzonca, tiotla, iguan iguali, sano kikama. Tzictic, huitzitzili, itlatenquilol, patlantli, igual yayauli, ixtiol,
y pía kiawi del ashklame clinilemekli, nia nikitati, achkatsi nikitati, nikitati que estima kichichisti yuga, seisho chitlastol y panopeca tlastomit y patio. Y canicamatiti y necawilis y guantlapiochiwalitlen y cuisquilia clic ni y siwit ni neki nikitas comitlen yo pacto cuetzquistli y chiwa huyat shiwit quemakiamaca y pampizajotle ni nehnen tikitas tamashokotli guanalashe nechtlia maniwalase y cacahuit y tlasto tzatzines trotome no ica huesca tlatipacle ni yosmelagua ni isiwi ni neki xolonto pizonca niquitas espigas de luz. La tarde se va deshojando en doradas espigas de luz. El camino se abre ante mis ojos y me va llenando y me va llevando al jacal, casa de la flor nacida en los montes. En su cabello se funde la tarde y la noche, su cabello es apenas el filo del aleteo del colibrí azul, y sus ojos oscuros tienen la llama interminable de la lluvia. Voy a verla, voy a mirarla de cerca. Voy a verla como sus manos van delineando algún poema en la trama de alguna costura. Voy a platicar con sus silencios y oraciones que le canta el fuego. Tengo prisa de atisbar en la olla la carcajada alegre que la hierba olorosa produce a mitad de la sed. Voy caminando por el sendero y parece que los ciruelos y naranjos me dan la bienvenida con su voz de árbol. Los pájaros gritones se burlan alegres de mí, le comunican al mundo que tengo prisa por mirar su cabellera mojada. Ashni mitok. Nikani mi itstok. Tlenitla koyoyan ashkeman yakin. Ashni mitok. Nitstok xochitla iwaná. Cuicapiquet, ni cuiquilía y yuzcayo tlen amo cuetlachiwi. Patlani, charchiwi, ni quisquitia, y cacuamecas y peste. Ashnimito, ni cuatli, y carihui, tlen y panelhuica, tlaguitol y tesca, mopilúa, xochi, cuicapamit. Motlajo, tlacualone y pansempualxochi y huit, copalli y poco, huino. Tlaquilo tlihuantropeli tlacualli, igual tlen eshen, tamali, ashnemicto, ni itstok ni cane, y panhueyet, ni a jesotze ejeca, tlen tlauislanestli, ni sensón totot. Y pan yeguale ni tonatitoto tleni pancitlalime tlicuacerlo tlioto, ni tonati yaotlacat, seguitzitzili yaochiwani tlen kipia macuaui tliwanchimali tlen mitztocatia se xochicuicat. No estoy muerto. Estoy aquí. Nunca me fui de este lugar. No estoy muerto. Vivo entre las flores y yo, poeta, canto su esencia que no se marchita. Estoy mirando volar al jade con su vestido de enredadera. No estoy muerto. Soy yo, soy águila con plumas de cristal en el arco del cielo donde cuelgan los poemas. La mesa está puesta en la fiesta del Zempoalxochitl. Hay humo de copal, aguardiente, frutas y dulces, mole y tamales de frijol tierno. No estoy muerto, estoy aquí. Soy águila ligera sobre el mar, soy sensontle en el viento del norte,
Soy pájaro sol en la noche que vive de la chispa de las estrellas. Soy soldado del sol, un guerrero colibrí que tiene como espada y escudo un poema que te nombra. Qiang. Qiang. Chinech cuigili. Cuicat. Chinechualigili tren cuica siwa tren guala huellata. San ya que hayoliamic. Hueli no yo lo que chononi siwa y casiwa tlatocontli. Ni cuatlarniawa triwan simpli. No topelis tren huapichli. Y topegio y cayamani crejeca espinoli quichopelastis y estayutenshipas quiaguitipan no panquetlasho shihuetzin plenitos le ilsayo huellat atengri tismatis y ejecatis tenamitli y pan no maacuayotlali huatacani nisneque Chihualica y Caguayas Motlaquentitos, no Iztacagua Mejitempa y con Nicoquilis, no Cuicaquet Yolo y Caselio de Juanio, Tlaagüestre, ni Quistoca Sigua, Tlenquipia Art y Yolo, Tlen Xolochquiza y Guayú y Xartipa y Pan Nohuillontli Atlajo. Perdón, lluvia, lluvia, canta para mí, tráeme la canción que canta la mujer que viene del mar, solo ella como manantial puede mojar mi corazón con besos de mujer, soy espiga montaraz y mi dulce es el maíz en su confitura de masa fina, con suave brisna de pinole para endulzar sus labios de sal. Lluvia, llueve sobre mi piel el salobre litoral de su voz, para saber que sus besos de viento se atoran en mis ramas de tierra. Quiero que la traigas vestida de mar a la orilla de mis encinos blancos para enterrarle mi corazón de poeta con raíces de ternura. Lluvia, estoy enamorado de la hembra que tiene el corazón de agua, aquella que se escurre y se va por la arena en los arroyos de la hamaca. Voy a leer este ya en español. Manantial de luz. Mi voz te viste de ternura y te llama sin mover las hojas que la noche ha dejado quietas por orden de las estrellas. Es noche oscura, solo mis manos pueden ver bajo las ramas de la higuera el manantial de luz que brota de tu voz. El arroyo canta su libertad que estaba aprisionada entre las piedras y yo canto la prisión de rosas que tiene la noche entre tus brazos. La higuera nos cobija de la noche y el manantial canta los amores que al amanecer te llevarás en el cántaro de Chilico. Los colibríes no tardan en despertar y beber de los labios de la flor la miel que es río de frutos que solo el amor puede crear. En la noche te espero otra vez con tus enaguas en un morral para que vayas a calentar mi jacal con tus manos de fogata lunar. Muchas gracias, hasta la próxima. Voy a leer el poema 15 de este Tlaxcalli. Yo nombro el fuego en ti, por tu cántaro derramando amor sobre mi cuerpo de mísera tierra. Eres, mujer, mi tesoro mortal, la que tiembla en su seno un pequeño pájaro cascabel. Estoy cerca y tus ojos cantan y en mi cuerpo se sacude el viento.
Hay una voz de los manantiales que anida en la sombra de la luna, y mientras tú abrazas mi árbol de fuego, yo oigo en tu voz la vieja palabra, la que hablan los seres de la montaña. Te abrazo y canto en tus vírgenes piernas la música de espigas y violines, mientras tú pronuncias mi nombre en las flores niño, flores niña, flores Dios. Te abrazo como un helecho de luz, y las palomas con su canto de agua nos dicen que regresemos al sur. Muchas gracias.